Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Today you're joined on the Car channel for a show of Sikh Relief, and today is a very special show, and we're joined by first time today with Bhai Balbir Singh Ji, and as you know that we've always been joined by Bibi Sukhwinder Kaur Ji, and today most of our viewers know that Sikh Relief was started in 2008 for a very good cause that was actually started because of Bhai Balbir Singh Ji, as they have experienced the first hand what life was about in jails in India, and they have experienced 3 years in Tihar jail with many Sikh political prisoners, with things like Bhai Devinder Pal Singh Ji Pullar and many others, and going into the current issue with Bapu Surat Singh Ji and their demand with the Sikh political prisoners, and we're going into more depth of with Bhai Sahib Ji, what ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਰੰਟ ਇਸ਼ੂ ਬਾਪੂ ਸੂਰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਰੇ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਆਰਡਰ ਹੈਗੇ ਜੀ? ਆਪਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਦੋ ਪਾਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਜੋ ਕਰੰਟਲੀ ਹੈਗਾ, ਜੋ ਬਾਪੂ ਸੂਰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੰਗਰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਈ ਫੋਰਸ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, DMC ਹਸਪੀਟਲ ਲੁਧਿਆਣੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ। ਜੋ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਿਛੋਕੜ ਜਾਣਾ ਪਊਗਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੀ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਜੋ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਡੈਥ ਸੈਂਟੈਂਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਸੀਗੇ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਸੀਗੇ, ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲਾਈਫ ਸੈਂਟੈਂਸ ਆਲਰੇਡੀ ਕੱਟ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਸੋ ਉਹ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸੀਗੀ ਇਨ ਪਾਵਰ, ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਆਈ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਜੋ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਸੀਗੀ, ਉਹਦਾ ਲੀਡਰ ਹੀ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਸਮਝੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਆਈ ਨੇ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਇੱਕ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ 'ਚ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਪਟੀਸ਼ਨ ਸੀ, ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੀ, ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਦੀ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਤਾਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹੀਅਰਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਸ ਸੁਣਵਾਈ ਦੀ, ਉਹ ਜੁਲਾਈ 21, 22, 23, 21, 22, 23 ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਨੂੰ ਪਾ ਦਿੱਤੀ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੁਣਵਾਈ ਆ 23 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜੱਜਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਉਹ ਆਏਗੀ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਵਕੀਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹੇਗੀ, ਦੇਖੇਗੀ ਵੀ ਕੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੈਸਲੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਨਿਊਜ਼ ਬਾਹਰ ਆਈ ਹੈਗੀ ਆ ਸੋ ਫਾਰ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹੀ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈਗੇ ਆ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਟਾਡਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ CBI ਦੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਲੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਪਾਵਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਪਰ ਉਹ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਪਾਵਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਇਹ ਦੋ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਟਾਡਾ ਔਰ CBI ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ। ਪਰ ਇਹ ਅਗੇਨ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵੀ ਅਨਕਲੀਅਰ ਹੈਗੀ, ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜੱਜਮੈਂਟ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਸਾਡੇ ਵਕੀਲ ਉਹਨੂੰ ਘੋਖ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਇਹ ਸਹੀ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਇਹੀ ਆ ਫੈਸਲਾ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਗਲਤ ਹੋਏਗਾ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਨਿਊਜ਼ ਆਈ ਆ ਉਹ ਇੰਨਾ ਹੀ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਾਪੂ ਸੂਰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ 20-20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਟਾਡਾ ਨੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ
ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਨੇ ਉਹ CBI ਨੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ। Okay. ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਭਾਈ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਟਾਡਾ ਆ। ਦੂਸਰੇ ਬੰਨੇ ਭਾਈ ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਫੜੇ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 22-23 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਟਾਡਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਪਰ CBI ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਆ। ਇਵੇਂ ਹੀ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਹੈਗਾ ਕੇਸ ਉਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈੱਲ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਟਾਡਾ ਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ CBI ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਬੇਅੰਤ ਕਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹ ਟਾਡਾ ਦੇ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਪਰ CBI ਨੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸ਼ਰਤ ਵੀ ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੈਂਟਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਸਕਦੀ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹਾਲੇ ਇਹ ਕਲੈਰੀਫਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਨਿਊਜ਼ ਮੁਤਾਬਕ ਆ ਉਹ ਇਹੀ ਹੈਗਾ ਵੀ ਇਹ ਕੁਛ ਸ਼ਰਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਰੱਖੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਰਾਹਤ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਲਾਈਫ ਰਹਿ ਗਏ, ਵੈਦਰ ਉਹ ਰੇਪਿਸਟ ਆ ਭਾਵੇਂ ਮਰਡਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਲੀਫ ਮਿਲਣੀ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਰਿਲੀਫ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਆ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਜੋ ਹੈਗੀ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨੀ ਮਾਹਰਾਂ ਦੀ ਲੀਗਲ ਟੀਮ ਉਹ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਜੋ ਵੀ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਨੂੰ ਦਿਵਾਵਾਂਗੇ। ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਵੀ ਇਹੀ ਆ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸੋ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, of course. So Bhai Sahab has just been saying it's very important to understand that with the Supreme Court ruling that has just been released, it's only been released in the media as of yet. Okay. There's actually going to be a Supreme Court judgment, which is the legal document, which will have all the fine small print, any loopholes that we can find that would benefit our prisoners. And we have a team assigned that are awaiting the release of this judgment, and they will literally go through every single line of that documentation to see what relief we are able to identify for our prisoners. As Bhai Sahab said, that all of the political prisoners that the Bapu Surat Singh Sangharsh, the SOPW, have been working towards over the last years fall under those two stipulations that the Supreme Court, the media is putting out there, that if the cases that have been if the life convicts that are under the TADA Act, or they are being investigated by the CBI, they will not get, the state government cannot provide those prisoners with the relief to remission, which means that they can commute their sentences to bring them out. So unfortunately, if we go by the media reports, there's very little that can be done for our political prisoners. We don't really want to comment on the media reports until we get the actual judgment in our hands, because we prefer to look at the legal aspect of the case, because there might be some loopholes. Unless we see that document, we won't be able to identify that. But it's not a very good sign that's come out from that judgment for our political prisoners, but it doesn't mean that there are not options available in the future for them. ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਜੱਜਮੈਂਟ ਆ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦਈਏ। ਜਿਹੜੀ ਨਿਊਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਗਲਤ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਈ ਕੁਛ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜਿਹੜੇ ਮਾਹਰ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਪਰਟ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਕੱਲੀ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ, ਕੰਟੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਅਸੀਂ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਨੂੰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਐਂਗਲ ਤੋਂ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਵਕੀਲ ਨੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇਹ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ 'ਚ ਰਵਾਂਗੇ, ਜਾਂ ਗਲਤ ਆਪਾਂ ਵੀ ਕਹਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਹੱਕ ਦਿੰਦਾ ਆ ਸਿੱਖ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਨੂੰ ਰਿਲੀਫ ਦਿਵਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਦਦਗਾਰ ਹੋਣ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪਰ ਇਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਜੇਕਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਹੀ ਆ ਵੀ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕੋਈ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈਗਾ ਆ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਛੱਡਣ ਦਾ, ਅਗਰ ਉਹ ਟਾਡਾ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਲਾਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਜੇ ਫਿਰ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਆ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਬਹੁਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਹਨ, ਜਾਣੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ 15-20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹਨ, ਉਹ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 7-8 ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਨ ਸਿਰਫ।
not outside Punjab. Okay ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਆ Mhm. ਅਗਰ ਉਹ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈਗਾ ਤਾਂ if the state government is allowed to set free those prisoners then ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ ਪਰ ਜੇ on the other hand ਉਹ ਸੈਂਟਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੋ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਰਾਈਟ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਪੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਪਾਓ ਜਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸੈਂਟਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲੋੜ ਤੋਂ ਸਮਾਂ ਵੱਧ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ Yeah, so just going back on what Baisab said, he made some very, very important points there, which I want to communicate in English for our youth who might not have understood what Baisab said. That there could be a stipulation when this judgment is published that those convicts, the life convicts that are in Punjab, that were assigned the Tada judgment in Punjab itself. Okay. So you have Devinder Singh Pullar and Gurdeep Singh Khera, although they've been transferred to Punjab, Okay. the Punjab government will not have a say on their cases because it was outside of Punjab. But we have about 7 or 8 prisoners whose entire case history was done by Punjab. So where the Punjab government is saying we are powerless to do anything, we beg to differ. Because even if they can't physically release that person, they can put forward a recommendation towards the central government to say, well, look, we recommend that these prisoners have served X amount of time in prison, they have served exemplary behaviour, they have been out on X amount of parole releases, and they are no longer a threat. So we would recommend them for premature release. The government can do that, and we would implore and work towards the government to do that. Okay. But like I said, at the moment, all we can do is speculate until that judgment comes out. So our advice would be, because we work in this field and we work with a fantastic team of lawyers in Punjab, that not to make any rash decisions or statements or take any action until we get that legal document and it has been properly looked over, and then a plan of action can be put forward. Because then you also have 8 prisoners in Punjab who were part of the Ludhiana bank robbery. Now they were convicted under Tada, but they were not given life sentences. They were sentenced to, I think, 10 years. 10 years. So they can benefit from this ruling, and their releases can be pushed. That would be an immediate solution. So you have to look at every single case on an individual basis. It is not just a Sikh political prisoner who has been tried under Tada or who is investigated under CBI. You have to look at all the points that were assigned and how the state and central government views them. But then also you have to look at their track record in prison, which every single one of our Sikh political prisoners has had a fantastic track record in prison, and recommendations for many of them have been put forward for premature release. So on that basis, every single case will be taken to either a high court or a Supreme Court with its own case file, its own recommendations based on how that case has progressed over the last years. It's not as easy and as simple and as straightforward as it's being made out to be. It's a very, very long process, but you have to invest that time, like what our team does in India, to look at each individual case. And when you do take it to Supreme or High Court, that recommendation is put forward in the best possible manner to ensure a successful outcome. That's brilliant. And just keeping in mind, can I just know, I'll let the viewers know what the things' names are that need releasing? ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਜੋ ਕਿ ਹੁਣੇ ਆਪਣੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਹੋਏ ਨੇ ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਜੋ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਹੋਏ ਨੇ ਭਾਈ ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਜੋ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਭਾ 'ਚ ਹੋਏ ਆ ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉੱਥੇ ਕੇਸ ਉੱਥੋਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣੀ ਆ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆ ਗਏ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਸ ਸਟੇਟ 'ਚ ਹੋਣੀ ਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਰਾਈਡ ਐਂਡ ਕਨਵਿਕਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਈ ਵਰਿਆਮ ਸਿੰਘ ਹੈਗੇ ਨੇ ਯੂਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ 3 ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਆ ਬੜੈਲ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬੇਅੰਤ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਮਰਡਰ ਕਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ ਭਾਈ ਲਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਐਂਡ ਭਾਈ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ And we'd like to tell you, the Sangat, that we'll take a short break and hopefully we'll take the next bit into more questions with the Sikh Relief team. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Welcome back from a very short break, and we're going to be talking a bit more about in depth of Sikh Relief, what's actually
happening with how many lifers actually are actually in Punjab and what sort of jails are in? ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਹੜੇ ਲਾਈਫ ਸੈਂਟੈਂਸ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ ਟਾੜਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੀਬੀਆਈ ਵੱਲੋਂ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟਿਵ ਕੇਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 8 ਨੇ 8 ਸਿੰਘ ਨੇ ਉਹ ਵੱਖਰੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਛ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹੈਗੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਆ ਨਾਭਾ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਪਟਿਆਲਾ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਆ ਤੇ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਡਿਊਰੀਸਟੇਸ਼ਨ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਕਾਫੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਨਾਭਾ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੈ ਉਹਨੂੰ 15 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਓਕੇ ਦੂਏ ਬੰਨੇ ਆਪਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 20-20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਵੇਂ ਹੀ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ 20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਭਾਈ ਸਬੇਗ ਸਿੰਘ ਆ ਸੋ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਇਹ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕੁਛ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰੋਲ ਮਿਲਦੀ ਆ ਅਤੇ ਪਰੋਲ 'ਤੇ ਉਹ ਕੋਈ 28 ਦਿਨ ਲਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕੋਈ 42 ਡੇ ਲਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲਾਈਫ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਆ ਅਤੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਵਕੀਲ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜੋ ਹੈਗਾ ਸੋ ਯੈਸ ਅਬਾਊਟ 8 ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਜਿਹੜੇ ਲਾਈਫਰ ਹੈਗੇ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਬੈਂਕ ਰੋਬਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਕਪੂਰਥਲਾ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਏਜ ਤਕਰੀਬਨ 70 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਆ ਓਵਰ 70 ਈਅਰਸ ਓਲਡ ਅਤੇ ਪਰ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਈਫ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਸਟਡੀ ਹੈਗੀ ਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਾਫੀ ਸਮਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਬੇਲ 'ਤੇ ਰਹੇ ਨੇਗੇ ਅਤੇ ਕੁਛ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਛ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਗਏ ਨੇ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਸਟਡੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜਦ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਬਾਜ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲਾਈਫਰ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ 20-20 ਸਾਲ 15-15 ਸਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਸਟਡੀ ਆ ਸੋ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ So Benji, for asking you a question of what is actually Sikh Relief doing for these prisoners? Well, basically, Sikh Relief takes care of every aspect that is needed for those prisoners. Okay. So how our procedure actually works is we will get in touch with all the prisoners and we go through like a survey with them. So we will ask them, do they need any legal support, family support? What kind of support do they need? Now, we'll have some prisoners who actually don't require any form of support from us because they are financially capable of taking care of themselves. Okay. Now, like Baisab mentioned, you have the 8 that were in the Ludhiana bank robbery case. They were very grateful for us approaching them, but they made it very clear that they were financially able to fund and take care of their own cases. But the majority of the prisoners require support in 4 key areas. Okay. So there's prisoner welfare, which is taking care of their immediate needs while they're in prison. So they will be assigned an allowance, a set allowance, monetary allowance, which allows them to buy the day-to-day things, food, toiletries, all the things that they need while they're in prison. Yeah. Then you go on to family support, where we identify whether, see, when you have a prisoner, you'll have a prisoner who is married, he'll have children, he'll have elderly parents. Some will only have parents, another one will have parents, children and spouse. And then their children will need educating, or their education has stopped, because you've got to remember these are all fathers, their sons. So as soon as they were picked up, their source of income coming into that house has stopped. So then obviously we will look at setting the family a monthly maintenance allowance that will take care of their day-to-day needs. Then we will look at their children's educational needs, get them back into education if that's stopped, or allow their education to continue and progress. So some cases where we started off looking after, so we have like Gurjan Singh, for example, he's a prisoner in Punjab, he has 3 children. We've been funding their education for the last 5 years, and they've gone from sort of what we'd say here nursery to infant to high school to college to university. We will see that whole cycle through with them, however far they wish to progress. Then we will also look at their elderly parents. So you have Balbir Singh Bira, who has an elderly mother. Okay. He has no children. Okay. But she, when we first found her, she was going around people's houses picking up litter, and she only had enough money to sort of have, you know, ek din di roti keh lo jiddan. So we stopped that and we set her a monthly allowance now. So she has that help to ensure that she's not having to do work like that. Then we go on to the legal help that we provide. So every one of
our prisoners, like Baisab mentioned, it's not about having one lawyer assigned to every prisoner, because they're in different states, different prisons, and then they're also under different cases. So if you have prisoners that are under TADA or anything that requires High Court, Supreme Court, you would require the equivalent to a barrister. Now the costs, and then it's not just finding any lawyer, it's finding the lawyer that is the best equipped, who has got a good reputation, and who is not compromised, i.e. who is not going to deliberately try and sabotage the case, as what was happening before SLPW started. A lot of our prisoners were being misrepresented and had state-appointed lawyers that were deliberately sabotaging the cases. So that's your legal support. Then you get bail, parole, releases, sorting all that out for them. Then whatever prisoner is released, we don't leave them. We go into rehabilitation and getting them employed back into work and supporting their families. And then we take a back step and allow them to develop and grow and provide that support when and as they need it. ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਇਹ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ ਹੈਗੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਾਂ ਦੂਏ ਵੀ, ਅਸੀਂ ਮੈਜੋਰਟੀਆਂ ਦੀਆਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆ ਫॉर ਪ੍ਰੀਮੈਚੁਰ ਰਿਲੀਜ਼ ਐਟ ਦਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ। ਭਾਈ ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਬਾਕੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਹੜੇ ਲਾਈਫਰ ਹੈਗੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆ ਫॉर ਪ੍ਰੀਮੈਚੁਰ ਰਿਲੀਜ਼, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰਾਹਤ ਮਿਲ ਸਕੇ, ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਹਰ ਆ ਸਕਣ। ਸੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ ਸਾਡਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਾਂਭਦੇ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਕੀਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗਾਂਹ ਫਿਊਚਰ ਦੀਆਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰਿਹਾਈਆਂ ਲਈ ਅਸੀਂ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। And Penji, I would just like to ask you, Sikh Relief has actually been working since 2008. Yeah. Has there been any releases with the convicts? With the life convicts? Yeah, well, we were actually very lucky that in 2012, we released Major Singh. Now, Major Singh was tried and convicted under TADA at the age of 14, and he served 24 years, and it was one of the biggest successes of Sikh Relief. Satsangaji, from the bottom of our hearts, Sikh Relief exists because you guys support us and help us. So big thank you, and you can see all the details appearing on the screen. There's various ways to contact us. Please check out our website, which is www.sikhrelief.org. Check out our Facebook pages for all the latest updates with regards to Sikh political prisoners and their cases. Thank you very much. So viewers, we like to tell the viewers that you can donate as much as you want. It doesn't have to be a specific amount to Sikh Relief. So just putting into our daswand into Sikh Relief would be a great opportunity to actually help Sikh Relief progress within the Sikh political prisoners. And we will just like to ask Bhai Sir, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ? ਦੇਖੋ, ਬਾਪੂ ਸੂਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਂਦੀ ਆ ਜੀ, ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਆ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੌਮ ਲਈ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ, ਉਹ ਕੌਮ ਲਈ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਆ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਚੰਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਕੀਲ ਕਰ ਸਕੀਏ। 180 ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰ 2008 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਛਡਾਏ ਨੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ 'ਚ ਭੇਜੀਏ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਉਹ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਉਣ। ਸੋ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਊਂਟ ਨੰਬਰ ਥੱਲੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਡੈਬਿਟ ਵੀ ਸੈੱਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਮੰਥਲੀ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹੀ ਕਰਨਾ। ਆਪਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਮਾਰੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਸੇ ਸੁੱਖ ਆਰਾਮ ਦਿੱਤਾ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਆਪਣਾ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਇਹ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਾਪੂ ਜੀ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੀਖਾਵਾਲਾ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ 1986 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਤਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ 38 ਸਾਲ ਦਾ, ਜੋ ਕਿ ਸੜਕ ਦੁਰਘਟਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਖੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਈ ਅਪਾਹਿਜ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਸ ਭੀੜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਹੈ ਸਿੱਖ ਰਿਲੀਫ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਪੂ ਜੀ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਜੋ ਸਿਹਤ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਯੋਗ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਖਰਚਾ ਚੁੱਕ ਸਕਣ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਾਥ ਦੇਣ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ